Tuzing i Pathian bia chim ka duhmi Bible Cathiang pakhatnak ka van rel lai i a dang kha cu duhsah tein ka chim pah in ka van rel te lai. Mathai a ngan 16nak a hme 24nak in ka rel lai. Mathai a ngan 16 an hme 24nak in ka rel lai. Cun Jesuh nih a zultu cu a thawh hna i, Ahohmanh nan si ah kan hnu in zulh a ka duhmi nih cun amah le amah kha ai philh lai, ai hlaw lai. Cun a vailamtahnak kha aa put lai i kan hnu in a ka zulh lai. 25nak. Cucaah ahohmanh an si ah a nunnak khamh a duhmi nih cun a nunnak cu a sung lai. Sihmanhsehlaw a nunnak sungh keimah caah sungh a siangmi nih cun nunnak kha a hmuh lai. Pakhat in ka van rel law ko lai. Korin kuat hnihnak a ngan panga an hme hlei nganak ka rel lai. Korin kuat hnihnak a ngan panga a hme hlei nganak. Khrih cu mi vialte caah a thi. Atu a nungmi hna nih anmah caah an nun awk a si lo. Sihmanhsehlaw thihnak in a thomi an cai a thimi pa caah khan an nun awk tu a si deuh. Pathian bia kan relmi kan dihlak te caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak hram ko seh. Tuzing i Pathian bia chim ka duhmi cu mah duhnak kaltak in Pathian duhpiakmi ah karhlan kal ti hi chim ka duhmi te si. Mah duhnak kaltak in Pathian duhmi ah karhlan hi Pathian nih a kan duhpiakmi hrimhrim a si ti hi chim ka duhmi a si. Mah duhnak nih a hei zawhmi cu thihnak a si i Pathian duhnak nih a hei zawhmi khi cu nunnak a si. Jesuh Khrih nih a zultu pawl hna kha bia a chimh hna i kei cu ka thi lai. Jentail mi hna nih an ka thah lai. Thihnak in ka tho ṭhan te lai tiah a hei chim ah khan Peter nih a ban in a rawt i a si kho lo, na cungah a tlung kho lo tiah a rak ti. Jesuh nih a lehmi cu Peter, Satan kan hnu ah i tawn. Pathian thinlung put pei na neih lo hi, na thinlung put hi vawlei lei lawngte thinlung put pei na ngeih hi tiah a rak ti. Peter nih a duhmi kha cu Jesuh Khrih an pawng um peng seh, nung peng seh ti kha a duh. Asinain Pathian duhnak cu Khrih hi thi sehlaw mi vialte nih khamhnak hmu seh ti kha si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Peter a duh ning in rak kal sehlaw cu mi vialte hell ah kan tla hnga. Peter minung duhnak kha Pathian duhnak rak si sehlaw cu mi vialte hi sual man thihnak thong chungah kan um rih hnga. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak lam a zawhtu, Pa duhnak lam a zawhtu Khrih nih cun kar a hlan tik ai hin mi vialte zungzal nunnak a kan pek i sual man biaceihnak chungin luatnak an kan pek ti kha hmasabik te ah van langhter ka van duhmi te si. Jesuh Khrih bia a chimmi hna cu Peter a sik dih hnu ah aa van i let i ti aa van i let ṭhan i a zultu cu a thawh hna i ti Mirang ah ka duh tukmi cu if anyone would come after me ahohmanh an si ah kan hnu in a rat duh a si si ahcun a pakhatnak ah thong hnih le kum 20 le kum khat ah Khrih hnu zulh kan duh a si ahcun Khrih lei ah kar hlan kan duh si ahcun Pathian in i hawikomh kan duh si si ahcun a pakhatnak bik ahcun kanmah le kanmah aa almi kan si lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan Lai Baibal ah amah le mah kha ai philh lai a ti. Mah le mah ai philh. Mirang ahcun he must deny himself te. Amah le mah kha ai hlaw lai, ai el lai. Deny timi cu halmi pek duh lo tinak si. Dictionary kan zoh tikah kan Lai Baibal dictionary ah halmi pek duh lo deny. Taksa duhnak nih a hal pengmi tahchunhnak taksa duhnak nih cun sual tuahnak a hal, zudinnak a hal, cakuak zuknak a hal, pum duhlonak a hal, thlacam duhlonak a hal. Mah kha Khrih zulh kan duh a si si ahcun mah vialte a halmi kha kan pe lai lo. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Khaini a hlam caan ah khan kan pe lai lo. Cakuak a hlam caan kan pe lai lo. Mi he i sik kan duh caan ah khan kan pe lai lo. A halmi paohpaoh kha na kaltak i na el a si i na pek lo a si lawngah kan hnu in na ka zulh khawh lai ti. Hallelujah. Taksa nih a halmi paohpaoh kha na pek peng a si si ahcun Khrih hnu zultu dingah kan i tlak hnga lo. Asinain taksa nih a halmi kha kan pek lo tikah kanmah le kanmah kan el tikah he must deny himself, amah le amah te aa elmi paohpaoh cu ti kan hnu in a ka zultu ding ai tlakmi si ti. Hallelujah. Khrih nuzulh hi a rak nip te bak lo. Mah duhmi kha hnu ah chia, Pathian duhmi kha hmai ah chia ti lawng in kar hlan khawh a si timi hi Bible ca nih fiang tein kan chimhmi a si. Cun a pahnihnak ah chimmi cu a vailamtah tung kha ai put lai, a vailamtah kha aa put lai ti. Hallelujah. Tampi nih kan ruahmi cu kan vailamtah tung kha kan nupi la ah kan ruah, kan va la ah kan ruah, kan fa la ah kan ruah. Cun kan tei khawh lomi thil, taksa aa tlaimi thil kha kan vailamtah ah kan ruah. Mah kha kan vailamtah a si lo, palh hlah u. Kan vailamtah cu zeidah a si cun Khrih a kan thihpiakmi mi vialte ca amah cu a thih caah a ti. Atu a nungmi hna nih hin anmah caah nung loin an ca i a nungmi thihnak a tho ṭhanmi pa ca nun kha a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan vailamtah hi kan nupi le an si si ahcun mak hna ahcun vailamtah kan nei ti lo cu aw. Kan fale an thi cu vailamtah kan nei ti. Kan vailamtah cu keimah cu sualnak ah ka thi, Khrih ah ka thi cang, Khrih ah vui thi ka si cang. Khrih nih ka ca a thih caah ka ca i a thimi pa ca hin nung ning ti i put kal khi dakaw vailamtah tung i put cu su. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Sualnak zawn ah Khrih ka ca a thi, a ca ka nun a hau. Mi he kan i sik ding cawn zawn ah Khrih cu ka ca a thi, a caah ka nun a hau. Kan duhmi cu mi nih an kan ti lakmak ah khan van leh lukmak, van ti lukmak. Innpa chakthlang an au khuan dawh van sik lokmak kan duh. Hawikom he kan kal i cabawi cung kan ṭhut caan ah hawi dang i an a cah vemi cah duhnak a chuak tawn. Tahchunhnak ah wine te pawl, spy te pawl cah kan lung a chuak ngai ve. Cu lio caan ah na vailamtah pung tung seh si lai. Khrih cu ka caah a thi i kei cu a caah ka nun awk a si timi kha na vailamtah tung ping siseh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan thihnak le Khrih ah kan nunnak kha nitin te kan i ken peng a si si ahcun mah vailamtah tung ai put i Khrih hnu a zul khomi kan si lai ti hi chim ka van duhmi te a si. Ha kan nunnak ah thil tampi buainak a chuak kho, taksa duhnak tampi a chuak kho. Hmailei ah Pathian le kal kho loin ziaza ṭhalo nih a kan ṭem kho men. Asinain ziaza ṭhalo kha hmai ah chia loin ziaza ṭhalo kha hmai ah chit loin Pathian nih a duhmi a caah nun thianhlimnak, a caah thinlung thiannak he nung seh a kan timi lam kan zawh si sia cun nunnak a hmutu kan si lai ee ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan vailamtah tung i fiang hna usih. Kan nih cu sualnak le ṭhatlonak kan hmu paohpaoh ah khan Khrih nih a kan thihpiakmi kha kan mitthlam a cuang tawn lo. Sualnak le ṭhatlonak, taksa duhnak a rak chuah caan paoh ah khan Khrih caah ka nun awk a si timi kha kan philh tawn. Bible nih fiangte chimmi cu Khrih cu nan ca a thih cang caah atu a nungmi hna cu nanmah nan ca nan nun awk si lo, nan ca i a thi i a tho ṭhanmi pa caah nan nun awk a si ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thong nih le kum 21 cu kan caah a thimi pa ca nung hna usih. Amen. Kan caah a thimi pa ca nung hna usih. Sualnak caah, mah pumsa duhnak caah, mah duhnak caah nung loin Pathian nih a kan duhpiakmi caah, Pathian duhmi caah kan nun a si si ahcun Bawipa hnu a zul khomi Pathian nih Khrih chung i a chiahmi thluachuahnak kan co hrimhrim lai ti kha thazaang van pek ka van duhmi te a si. A tangah a chim rihmi zeidah a si ti si ahcun ahohmanh an si ah ti a nunnak khamh a duhmi nih cun a nunnak a sung lai ti. Nunnak khamh a duhmi, taksa duhnak diriamhter a duhmi nih cun a nunnak a sung lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bible carel duh dak mak lio caan te hna zong ah a dang kal ding hna a va um kho men. Tahchunhnak ah picnic va kal ding a va sing hnga, piopuai sunpui va kal ding a sing hnga. Asinain Cu nuamh duhnak te kha van sungh ta duak i Bible lei ah kar kan hlan tikah hin nunnak a hmutu kan si. Taksa a leng chuahnak ka khin ning ani thlacam a si i ka te khin ka va kal ta lai, ka te hin ka va tuah ta lai ti i mah taksa duhnak lei i van zawh khi lunglawmhnak sunghnak a si ve. Asinain zei bantuk thil a um hmanh ah Pathian lei ah a kal i a nunnak sungh a duhmi nih cun nunnak kha a hmu lai ti kha a biathiang kan hmuhmi a si. Bible cathiang kan zoh tikah hin tampi kan hmuh khawhmi cu Stephen te hna hi apostle an si lo. Khrihfa upa an si nain Pathian dawtnak an van co i Pathian an chungah a van luh hnu ah khan an ca nung ti loin an ca i a thimi Khrih ca an nung. Hallelujah. Thawngṭha phuang i temple bia thawngṭha a phuan lio ah thawngṭha a phuanmi kha Thiang Thlarau nih a hip tuk caah a ngaitu an thinlung khan a suk tuk hna. Bia an el i an el kho fawn ṭung lo. A chimmi nih a hmaanmi lawngte a si fawn. Bia a chim i tlaih a hei tim ah khan a hei theih ve ko dingmi cu zeidah si cun ka thi lai cu a theih ve hrimhrim lai. Ka chim peng ka phuan peng ahcun ka thi lai cu a theih ko lai natein mah Pathian bia a phuanmi kha pehtlai tein a phuan. Zei ruang cun a taksa kilven a tim lo. Pathian bia duhnak tu khan kar hlan tip ca si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. An tlaih lung in an cheh taktak ko asinatein Pi Stephen nih hin nunnak a sung lo. Lung in an cheh lai ah an zoh i a mithmai kha a tlang ti cunglei ah hei zoh tikah khan pa orhlei kam ah Jesuh Khrih a dir hmuh ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pa orhlei kam ah Jesuh Khrih a dir hmuh ti. E Bible cathiam pawl nih an chim zeidah a si ti cun Jesuh Khrih pa orhlei kam ah a ṭhu an ti lengmang nan zia maka Stephen thihnak zawn ah pa orhlei kam Jesuh Khrih a dir hnga. Bible cadang ah a ṭhu ti lawng te a si. Nan Stephen zawn ah cun a dir a ti. Bible ca khi zohkhiak te hmanh u. Stephen a thihnak zawn cun Jesuh Khrih a dir. An chimmi cu zumtu mi hna Khrih duhnak, Pathian duhnak a tuahmi hna pawl harnak kan um kan in tikah Jesuh Khrih a ṭhu sawsawh kho lo. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A duhnak tuah ruangah harnak a ingmi hna khamh awkah kan Pathian hi ready si. Cucaah kanmah duhnak kaltak in kanmah nunnak kha humzual loin kanmah nunnak sung i tim i zungzal nunnak tu hmuh hi i tim hna u si ti kha Jesuh min in van sawm ka van duhmi hna si. Mathai kan zoh tikah palinak kan zoh tikah hin Jesuh Khrih tipilnak a van ing. Tipilnak in khawh hnu in Thesaram ah a van kal i ni 40 rawl a vulh ulh hnu ah a rak kir ṭhan ah Galilee ah sur a chepmi hna pawl unau rual pali a hmuh hna. Cu unau rual pali a hmuhmi hna cu a hei thawh hna i kan hnu in rak ka zulh u a ti hna. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan hnu in rak ka zulh u a ti hna i Peter le Andrew le James le cun Johan hi chimh nolh an hau lo. Jesuh Khrih kan zulh ahcun zeidah kan kaltak a hau ti kha an theih cia. An paikawng an ken lo. Hallelujah. Kan paikawng i ken te hna hlah usih. An sur zong an ken lo. An pa Zebedee le a pa nih a hire mi vialte an kaltak i chungkhar khuasak tuntuknak vialte kha Jesuh nih ka zul u a ti cang hna ca khan an kaltak dih cikcek. Khrih nu an zulh lengmang an zulh lengmang caah annih cu biathlam chungah van ah ṭhutdenh 12 chiahpiak an si ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. An nunnak a sungmi an lo ṭung na tein nunnak a hmutu an rak si diam. Zumtu nulepa u le nau hna thong hnih le kum 21 kar kan hlannak ah hin taksa kan duhnak hi kaltak in Pathian a duhmi lei ah kar hlang hna u sih. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Rangpi in thluachuahnak hmuh a duhmi le rangpi in tlik a duhmi nih cun zaang tein thilri an suk. Olympic a tlimi hna pawl nih rang taktak in panṭai phak an duh caah angki hmanh khup tiang tiang an hruk lo. Bawngbi hmanh nih khup tiang a pham in hruk lo. Kedan zongah a zaang bikmi, angki zongah a zaang bikmi nan hmu ko khi an paw tiang te lawng a phanmi si. Siangba an hruk. Zei ruang ah dah zaangkhai tein an tlik ti si si cun panṭai phak an duh ca si. An tinhmi rang tein hawinak an ma nuar deuh lai ning ti an duh caah hawinak in ran deuh an duh caah zaangkhai te an hruk bantuk tein Pathian thluachuah kan co khawhnak hnga ding caah thlarau phul a rittertu vialte hi kaltak ve hna usih. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cuti kan kaltak a si si ahcun rangpi in Bawipa sinin thinlung taksa thlarau thluachuah kan co lai ti hi chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah Rom a ngan pariat a me hlei thumnak kha kan zoh tikah a chimmi cu Bible Cathiang ah nan mihring sining nih nan mihring sining in nan nun ahcun nan thi ko lai. Sihmanhsehlaw sualnak nan tuahmi kha thlarau in nan thah ahcun nan nung lai ti. Hallelujah. Nan mihring sinak nih an uk hna ahcun nan kal a si si ahcun nanmah duhmi nih an uk hna a si si ahcun nan thi lai a ti. Tuak hmanh u law kan mihring sinak nih a duhmi kan taksa sinak nih a duhmi ning in kan kal ahcun nan kal ahcun nan thi lai a ti. Asinain nan mihring sinak kha thlarau in nan thah a si ahcun nan nung lai ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tukum cu cawng ṭi hna usih, karhlang ṭi hna usih. Kan mihring si duhnak taksa nih a duhmi ning in kar hlan loin kan duhmi ning in kal loin cu kan duhmi taksa nih a duhmi thil kha thlarau in kan thah piak a si si ahcun nan nung lai ee tiah Pathian bia nih kan cahmi a si. Pathian nih kan mihring nun kha zei in dah thah a duh? Thlarau sining in thah a duh. Tuah kan duhmi vialte kha thlarau uknak kan thah a si si ahcun luatnak kan hmu lai ti hi chim ka duhmi a si. Nan lungthin cu minung sining duhnak nih a uk ahcun a phichuak cu thihnak a si ti. Rom a ngan pariat a hme paruknak ah nan minung nan thinlung cu minung sinak nih a uk si ahcun a phichuak thihnak a si ti. Ninia thong ni le kum 20 le kum khat kar kan hlannak ah Pathian lei kan i peknak ah kan minung sining in kar hlan i a phichuak thihnak va zunnak cha cun kan thinlung kha Thiang Thlarau nih uk seh law Pathian a duh ning in kar hlang u sih law nunnak a hmutu si hna u si ti hi thazaang pek duhmi si. Bawipa nih fiannak thluachuahnak kan pek piak ko seh. A tangah chim rihmi cu thlarau nih a uk ahcun ti a phichuak cu nunnak le daihnak a si ti. Thiang Thlarau nih a ukmi hna thinlung ah hin buaibainak a um lo. Ka hi zoh hmanh u, Bawipa thlarau umnak hmun ahcun zeiti luatnak um e ti. Bawipa thlarau nih a kan uk i kan thinlung ah hmunhma a lak a si si ahcun a phichuak ah nunnak le daihnak a si ti kha a biathiang ah kan hmuhmi te a si. Lot a nupi tuanbia tlawmpal tein ka van chim ta rih lai. Lot le a innchungkhar kha Bawipa nih a zaangfah hna caah Sodom le Gomorrah in luatter a duh hna. Genesis 19 kan zoh tikah fiang te kan hmuh khawhmi cu Vancungmi nih an thawh hna i kha Lot i thawh u law ti i thawh u law khuapi chungin a rannak in chuak u tiah a fial hna. Cu a fial pa lio hna ahcun a chimhmi hna cu hleisarihnak a timi hna cu nan nunnak hnga ding caah Pathian duhnak a phuanmi cu hleisarihnak a pakhatnak ah nan nunnak ding caah tli u ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nunnak kan hmuhnak hnga ding caah thlarau nunnak zungzal nunnak kan conak hnga ding caah hin Khrih chungah tli hna usih. Thiang Thlarau sual in hruainak chungah tli hna usih. A pahnihnak a chimmi cu nan nunnak ding ca tli u law hnulei zoh ṭhan hlah u ti. Hallelujah. Hnulei zoh ṭhan hlah u. Hnulei ah kir ṭhan hlah u. Zumhnak i let hlah u. Nun thianhlimnak nan neihmi kha a thurmi ah kir ṭhan nawl hlah u. Hnulei zoh hlah u ti kha Pathian duhnak a pahnihnak a si. A pathumnak cu nelrawn pakhat khat ah maw tang lai u ci a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nelrawn nun cu a nuammi nun a si. Duhmi paoh tuah pah khawh. Duh le biakinn chungah duh tawk in lam. Duh le duh tawk in a leng ah thil tuah pah. Nelrawn nun a si ma kha. A nuam mi nun a si. Zarhpini zing van i pum i zanlei ah zui te hna van ei ṭhan ti bantuk pawl kha mu. Nelrawn nun lungthawh caan ah pumh, lungthawh lo caan ah pumh lo. Lungthawh caan ah Baibal rel, lungthawh lo caan ah Baibal rel lo. Lungthawh caan ah cheuhra cheukhat pek, lungthawh lo caan ah pek lo. Nelrawn nun a nuammi hmun ah nan tang lai lo ti nan len lai ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nelrawn nun ah a nuammi nun ah tan lo ding. Nelrawn ka khat khat ah nan vial ti don't stop anywhere in the plain. Nelrawn hmun khat khat ah tang hrimhrim hlah u. Tutan te cu mate hawm ve ko ti e ti nelrawn nun ah van tan ta. Tukum te cu ra ve ko ti i van kal ta. Ah, kum thar kan phan dengmang cang le kum hlun a si hi van ṭhua ta ko ning timi nelrawn nun na tan kha Bawipa nih kan duh piakmi si lo. Bawipa nih kan duh piakmi cu chuak lak kal an kan duh piakmi si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha nangmah duhnak a simi nelrawn nun ma tang lai ci. Taksa in na rak tuah ciami a ṭha lo tiah na ruahmi kha maw kiar hnawh ṭhan lai ci. A kiar hnawh ṭhanmi cu luak a kiar hnawh ṭhanmi cu uico lawnglawng a si. Uico cu a luakmi kha a kiar hnawh ṭhan i a ei ṭhan i ti. Sinain zumtu cu kan rak hlawt cia cangmi a ṭha lo kan ti cangmi kha kiar hnawh ṭhan ding ah Bawipa nih kan siang lo. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan zumhnak zong hi a ralṭhat pah a hau cu aw. A cheukhat a ralchia na lakmi cu langak khi a ralchia le a nun khua sau an ti nain langak khi sahring ei bal sathu lawng te ei. Ralṭhat nun in kan kar hlan tikah hin Bawipa thluachuahnak a thar te kan cohlan cu. Mupi cu a ral a ṭha tuk ve i zeitik hmanh ah sathu ei ve lo. Sahring lawng te ei ve. Thong ni le kum 20 le kum khat kar kan hlannak ah nelrawn ah tang loin zumnak he ralṭha tein hmai ah Bawipa lei ah kar kan hlan sisi ahcun kan co bal lomi thluachuah Bawipa nih an kan pek hrimhrim lai ti kha chim ka duhmi si. A palinak ahcun a chimmi cu tlang lei ah khin tli u ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zumtu nun hi chuk a zuangmi nun a si lo. A kaimi nun a si. Dotkhat hnu dotkhat tutan ah tukum ah na hrin nun thianhlimnak hei ti bantuk pawl mu a hmai kum ah peknak ti bantuk a hmai kum ah lamnak he Bawipa thangṭhatnak hei ti bantuk a hmai kum bak ahcun thawngṭha va chim te va khannak ti bantuk a kum chin deuh ahcun van holh thlarau in holh thiang thlarau i hawikom prophet piu nun a kai dingmi si. Step by step te kai dingmi si. Kannih zumtu tampi kan nun cu zei he dah ai lawh ti si sia cun ti a kalmi chukcho kai mi hak lo. Tutan ah a hrin ṭhan tuk kan ti a hmai zarh ahcun a rak chuk diam cang. A rak zuang diam cang. Zumtu nun kan timi cu a kai chin lengmang deuh dingmi a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tahchunhnak ah voidang ahcun minute pakhat ah bia an chim hi ka thin a hang. Thaizing kip tu ahcun minute 2 deuh ah minute 3 deuh ah tihin thin zong a sau pah deuh awk si ve cu aw. Zumtu si thin toi rumro. Mah zong kan tei kho awk si kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Saya Mangkam nih a chimmi kha Saya Mangkam cu kan khuami nih a hrom ah a thin um in ka ti ti phun ka mu. Kha bantuk nun kha si loin zumtu kan nun cu cho a kai dingmi si. Hallelujah. Thin a tawimi nih thin a sau deuh. Ingpuan a hmangmi nih innpuan hmang loin nun i ṭhulh deuh. Nikum ah lih zahnih na chim si ahcun tukum ah cu ṭum deuh seh zal 50 hrawng. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nikum ah minung 50 na hlen hna si tukum cu 25 lawng. Hallelujah. Zumtu nun cu cho a kaimi si a ṭhangcho dingmi si. Nikum ah minung panga hlen i tukum ah pahra hlen timi kha cu chuk a ṭummi nun a si. Cun Pathian nih Lot te innchungkhar a fialmi hna cu cho ah nan kai lai ti cho ah. Cho ah nan kai lai. Pathian nih katmei a thlak tikah an liah sualnak hna hnga lo ti a chimmi cu si hi mirang cun swept away nanmah kha mei nih an laknak hnga lo ding ca khan tlang lei ah nan tli lai a ti. Pathian duhnak a si pali si. Tukum chungah i cin kan hna usih. A pakhatnak ah thlarau nunnak kan hmuhnak hnga ding ca Khrih chungah tli hna usih. Hallelujah. A pahnihnak ah nun thianhlimnak kan neihmi, Pathian lei kan i pek ciami, pek nun kan neih ciami, thangṭhat nun kan neih ciami kha thlau hna hlah usih. Nun thurnak, mihring nun kha kiar hnawh ṭhan hlah usih. A pathumnak cu dah si nelrawn kan taksa duhnak e tu tente cu tu tente cu timi nun a tang hna lo usih chuak lak in tli hna usih. Cun a ṭhangchomi zumtu si hna usih. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ṭhangchomi zumtu kan si awk si. Keimah zong kan chim ve lai. Phurhlawtnak ca si hlah sehlaw Pathian sunparnak siseh Mirang Bible lawng hi ka relmi si. Lai Bible zong ka rel lo. Mirang Bible bang lawng ka rel. Cutikah Kawl pawl sinah thawngṭha chim tik kai harh tuk ka ti i Kawl Bible ka rel chih. Kawl Bible ka van rel chih i atu hi cathar khi ka chuah cang. Mu cu zumtu hna kan nunnak te khan dih mu. Kan kai cheu awk a si. Lai Bible zong rel chih ding, Kawl zong rel chih ding, te kan kar ding si. Cun Rom cauk lawng a relmi pawl nih khan James cauk zong va rel chih pah u. Vel ngeihnak lawng te rel i nan sualnak nakin Pathian vel ngeihnak a ngan deuh timi lawng te rel hlah. Na zumnak cu na tuahnak ah lang seh timi Bible zong kan rel pah awk si cu. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Velngeihnak lawng ah tang hna lo usih. Zumhnak i tuahsernak nawn zong kai ve hna usih. Hallelujah. Bible ca kan relmi zong hi ṭhancho a hau. Cheukhat pawl nih Bible ca hramthawk a dongh tiang rel he biapi lo an ti. A biapi tuk, rel u. A biapi tuk. Pathian bia kan chim tikah pakhat kan chim tikah khan a dang cauk kan rel lo si si ahcun a dang cauk na chimmi kha kan thah sual tawn. Theih lo kan thah sual tawn. Zumtu kan nunnak zong ah hin kan lam hi a kai cho lengmang ding si caah cathar lawng a rel mi si cun cahlun hi rel chih u. Hallelujah. Carelnak zongah a kai deuh dingmi zumtu kan si. Zumtu nun cu cho lei ah tlang lei ah a kai dingmi a si ti kha chim ka duhmi si. Chokai cu a har. Chuk cu free zong kal khawh si. Datsi a lio lo nain chokai cu datsi a lio. Zumhnak i Pathian lei i kar kan hlan tikah hin kan thlen zong a chuak ko, ningzahnak zong kan tuar ko, mualphonak zong kan tuar ko, rawlṭamnak zong kan tuar ko. Asinain cu chokainak ahcun zeidah a um ti cun luatnak a um. Bawipa nih tlang cungah luatnak kan chiahpiak. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pei nih Dr. Sasa nih thawngṭha a chim kho. A thawngṭha chim pah David la thawngṭha chim a sawmnak khan a chim kha Bawipa nih zeitik hmanh ah Nilrawn ah sa cheuh a tuah lo ti tlang cung lam ah sa cheuh a tuah ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tlang cungah sa cheuh tuah. Abraham raithawinak tlang cungah sa cheuh tuah. Moses he nawlbia na peknak ah tlang cungah sa cheuh tuah. Kamel tlang ah Elijah he Bawipa nih mei in sunparnak a langhter. Nilrawn ah si lo, cho kan chuah khan Pathian sunparnak a lang. Hallelujah! Cho a kaimi zumtu kan si ding a si ti hi thazaang pek ka duhmi a si. Asinain mo Lot nih Pathian nih a duhpiakmi a chiat kha ai thawh duak i a elmi cu an hme Genesis a ngan 19 a hme 18nak ah ai thawi. Lot nih a chimmi cu Pathian nih a chimmi vialte kha Mirang ahcun no a ti ti. A si lo Bawipa tlang ah ka kai kho lo, tlang ah ka kai kho lo a ti. Tlang aho phone dek seh phita ko u. Cangfang tein biak thiang kan phak cun kan phone te ka silent chian hau si lo ti. Si khawh chung tein silent chian hau si. A ruang cu Pathian bia kan chim lio caan ti lio caan khan nanmah ca zongah ṭemṭawntu si i thawngṭha chimtu ca zongah ṭemṭawntu ah chuah lengmang. Cacun si khawh chung tein kan phone ah Satan nih rianṭuannak kha lo biak kan phak a si ahcun switch off kan tuah lo si le airplane te ah khan kan chiah piak te u ti zong kha van nawl chih ka van duhmi te a si. Kha Lot nih a pakhatnak ah hin palhnak a tuah hmasa. Lot a nupi sa hmasa lo kha. Lot a nupi cu Noah nih, oh sorry, Lot nih thil ṭhalo a tuah hmasa caah a theipar a va zummi tu khi si deuh. Pathian i duhnak chokai kha Lot nih duh lo caah Bawipa, maw Bawipa salah seh, zaangfahnak tein tlang lei ah cun ka tli kho lai lo ti. Pathian duhnak kha el colh. Cun amah duhnak a semi khika te khin zor timi khutte hme tem le khika te khi ka tlik tawk te a si e ti. Kan nu zan ah kum thar zan na si siapa hu thawngṭha chim ka lungtling tuk. Pathian nih a ṭuan kho lai lo timi rian kan fial, kan ṭuan khawh tawk te rian kan fial. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih Lot rian a fialmi kha a kai khawh dingmi chote a fial ve ko. Chairman an thiah hna le ei ka ti kho te hlah. Pathian nih na ti khawh tawk dingmi rian an fial. Khrihfa upa kan ṭuannak, pastor kan ṭuannak, nu upa kan ṭuannak ah, mino upa kan ṭuannak ah Sunday school kan ṭuannak ah, zei rian kan ṭuannak ah hin ka ti kho lai lo timi thinlung put nei hlah usih. Bawipa thawng kan tuah khawh ko lai cu. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Paul nih thazaang a ka petu Khrih thawngin zeizong vialte ka tuah khawh ko hna ee ti. Thazaang a ka petu Khrih thawngin zeizong vialte ka tuah khawh ko hna ti bantuk tein cucu kan tinmi rian te kha Bawipa nih a ṭuan tawk te a si tiah rian a kan khenhmi a si caah lungtho tein ṭuan ṭi hna usih. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pumte hna hi nan ti khawh tawk te si ve cu aw. Lam te ha zong nan ti khawh tawk te si camtin ha. Atu kan mah bantuk in thawngṭha chim ve ti usih law a ti kho lomi tampi nan um men lai. Cun a dang bantukin Pathian lei ah kan DCO ka ṭha pa bantukin DCO ka ṭha ṭuan ve te hna usih a ṭuan kho lomi kan tampi lai. A kan fialmi te tawk a simi te ah khan cenat tein ṭuan hna usih. Hallelujah. Lungtling tein ṭuan hna usih. Lot nih cun Bawipa tlang lei ah ka tli kho lai lo, harnak nih a ka lak lai i ka thi lai tiah a ti. Pathian nih a halmi cu khonh a piuh nain Pathian duhnak a si lo. Lot nih a halmi cu Pathian nih khonh a piuh, nawl a pek ko nain Pathian duhnak a si lo. Bawipa nih bia fiannak thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pathian nih a caan caan ahcun ti a duhnak a kan chimh ko nain kan nawl ṭhan tikah khin khonh an kan piuh nain khonh piuhnak ah thluachuahnak um lo. Balaam zong hmanh Bawipa ka kal lai maw ti Bawipa nih kal hlah a ti lengmang ko nain a kal chih caah khonh cu a piuh nain Pathian duhnak a si lo caah lampi ah la he a mual a pho kha. Nifatin te kan nunnak ah hin kanmah duhning in kar hlan loin Pathian nih a kan chimh ciami in kar hlang ṭi hna usih. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A kan chimh cia ning te kar hlang hna usih. Kha Bawipa nih cun khonh cu a piuh nain an kal i kat mei a van tlak tikah khan Lot nupi nih Lot i a tuhmi thlaici kha a van zun i hnulei ai mer. Hnulei ai mer i cita tung ah a cang e ti tlang lei ah rak tli hna sehlaw cu Lot a nupi hi cita tung ah a cang lai lo. First step i palhnak a tuah hmasa tu foundation a thla hmasa tu cu Lot kha rak si. Nenah Bawipa duhnak el in kanmah duhnak kar kan hlam tikah hin thluachuahnak a um lo, sunghralnak a si, zatlaknak a si ti kha chim ka duhmi si. A donghnak bik ah Galati a ngan paruk a hme pasarih in pariatnak tiang ummi kan van rel ta lai. Pumsa duhnak lo ah atu ahcun thihnak kha a zun lai ti. Thlarau lo Pathian duhnak ah atu ahcun thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mipa nih a tuhmi a zun lai a ti. Aho ti lo, mipa nih minung pakhat khat nih a tuhmi kha a zun lai. A tuhmi kha aho zun ding hmanh amah zun ding. Cu amah nih a tuhmi kha amah nih a zun lai caah pumsa duhnak lo ah a tuh ahcun thong nih le kum 20 le kum khat chungah taksa lo ah he tiah thlai na tuh ahcun cu i na zun dingmi cu thihnak a si lai ti. Kan duhmi paoh tuhnak nawl Bawipa nih kan pek ko. Tuh khawh si. Pathian duhnak el in tuh khawh si, tuah khawh si. Asinain a phichuak cu thihnak a si ti. Lo na mitthlam ah cuanter. Na thinlung hi pahnih bantuk van cuanter law pakhat hi taksa duhnak lawng te tuh. Cu i a result cu a phichuak cu thihnak a si ti. Asinain Pathian duhmi thlarau lo ah thlaici kan tuh a si ahcun cu i a phi a chuakmi cu zungzal nunnak a si ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Na hmaika lo hmun hmun hnih na nei. Lo hmun pahnih a um. Ka awm lo le facang lo bantuk mu a um. Ka awm lo a tuhmi cu ka awm a thei a zun. Facang lo a tuhmi cu facang a thei a zun. Taksa lo ah na tuh a si sia cun thihnak na zun lai i thlarau lo ah na tuh sia cun zungzal nunnak na zun lai. Bawipa nih nihin ah a kan duhpiakmi cu thlarau lo ah thlarau thlaici tampi tu hna seh ti kan duhmi si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka chim ciami sang ka nolh lai. Bawipa nih thluachuah a pekmi hi a bia a si. Hi taksa hi a si lo. Bawipa nih thluachuah a pekmi cu a bia a si i a bia khan na chungah a um a si si ahcun mi thluachuak na si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Satan nih a ṭihmi khi kanmah kan si lo. Satan nih a ṭihmi cu a bia a kilvengtu Jesuh Khrih le a bia le Thiang Thlarau kha a ṭihmi si. Thluachuahnak hmu ning ti kan duh si si ahcun Pathian bia tampi in kan thinlung ah tuh hna usih. Hallelujah. Pathian bia nih hmunhma a laknak hmun poah ah thluachuahnak um. Bawipa nih a bia cu thluachuahnak a pek. A bia na chungah a um si si ahcun mi thluachuak na si. Thong hnih le kum 20 le kum khat ah hin kanmah duhmi kaltak in Pathian duhmi ah kal hna usih law Pathian lo thlarau lo ah hin thlaici tampi in thla hna usih law Pathian nih a kan umpi lai i teinak thluachuah an kan pek lai ti kha Pathian bia kan chim tawk siseh law kan dihlak te ca Bawipa nih a bia thlua kan chuah piak ko seh.